Good morning family yakowethu. Mfundisi uNkohliyane Bulisa egameni elihle lenkosi yam Yesu Kristu. I believe okokuba uThixo kwiindawo ngeendawo enikuzo unigcinile enikhusela. Family yakowethu, ekuseni nje kuthi mandithi xa singena embilinini kaDisemba singene ekupheleni konyaka, mandize kuni ngelithi family yakowethu ndiyakunityatha emagxeni mna ndinisize, kutsho uThixo family yakowethu. Okanti ekuqaleni konyaka kuJanuwari walo unyaka uThixo engathi bethe phulaphulani kum, ndlu yonke ekholwayo ndim, nonke masalela endlu endithandayo, ninenalibekwa phezu kwam kwasesuswini, nina enabathabathelwa ndim kwasesizalweni, kude kuse ebudaleni ikwandim, kude kuse ezimvini, ndiyakunityatha emagxeni mna. Kodwa namhlanje sizothi kulaa vesi ebheke ekupheleni, ndikwenzile mna, ndiyakunityatha mna, ndiyakunityatha mna emagxeni ndinisize. uThixo akuthembisileyo family yakowethu xa siqala unyaka ukwenzile ngoku, kuba singathi sibe kanti silapha family yakowethu, ithetha ukuthi loo nto sibhuncile nasetshabeni, kuba zinintsi izinto esigqithe kuzo from January up to now kuDisemba. Zikhona izithiselo, zikhona izifungo ebezithathiwe family yakowethu, kambi abanye zide zaphumelela ezo zifungo nezo zithiselo ezimbi, kodwa ndizothi as long as ubomi busadibene nenyama, sihlobo sam, thetha ukuthi loo nto uThixo usakutyathile, sakuthwele uThixo emagxeni, njalo nje ukuncedile uThixo family yakowethu. Loo nto ithi usulahla ithemba, kuba ingomso awulazi, ligqithile izolo. Now is time okokuba sifokase kwi-future, sithwele uThixo, utsho nalo mhlabelelo tusithwele uThixo kude kwabalapha. Ewe family yakowethu, Samuel uke wathi xa ndicinga kakuhle wayefikelela kweli xesha enyakeni ebona okokuba izinto uThixo abenzele zona buyile ityeya yomnqophiso, njalo nje ubalwele uThixo, njalo nabantu babuyela kuThixo ngeentliziyo zabo zonke, bazisusa izithixo ebebekade bezinqula ngexesha lokuthinjwa kwetyeya yomnqophiso. Bathatha ke uSamuel wababeka phezu kwentaba, baze wabeka ilitye phakathi kwemizi emibini, umzi waseSheni nowaseMizpa. Wathi uSamueli kude kwabalapha uThixo esinceda, zothi kuwe uzungaphazamiswa ngamaFilisti azayo family yakowethu, ngexesha ekufanele kokokuba ubulele ngalo uThixo ngezinto azekwenzele zona during the year. Uvingcokolo yamaFilisti anyukayo azayo, sukuyeke ungabuleli kuThixo, bulela kuThixo selungenanto, bulela kuThixo sele isimo singakuvumeli. Thenkosi kuThixo, kuba uThixo akuthethileyo ezwini lakhe ethe ndiyakunityatha mna emagxeni, ndingoneli nje kunityatha emagxeni ndinisize. Ukwenzile oko uThixo, hlobo sam, noba ukutyathe uThixo uyinkambunca, kodwa ukutyathile uThixo, therefore ithi loo nto suphazamiswa ngamaFilisti azayo, bulela kuThixo selunyaka lo ubheke ekupheleni. It's time okokuba uyothe enkosi kuThixo, kuba sithwele uThixo kude kwalapha. Bonge ke uThixo
usithwele uThixo kuba kakade family yakho wethu akuthembisileyo uThixo ezwini lakhe athi, mna ndinguThixo ndiyakunityatha emagxeni, ewe kude kuse ezimvini ndiyakunityatha family yakwethu emagxeni mna, njalo nje ndikwenzile mna, ndiyakunithwala mna. Utsho ngokwakho uThixo family yakho, njalo nje akuthethileyo kuThixo ngathi side kanti sikweli xesha enyakeni, thetha ukuthi kwenzile uThixo inene ukwenza kuba singena embilinini ngoku kaDisemba, ekufudumaleni konyaka, ekufudumaleni kokuphela konyaka family yakwethu, apho khona abantu bazawuchiza, abanye bakhupha iziqhamo zabo abazisebenzileyo ebudeni bonyaka. Abanye family yakho wethu into ebuhlungu yile azawufika kumakhaya wabo bengaphethanga nto, kuba kakade umngcwelerhi nombandezeli umile endleleni ebengayekanga. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ngaphezu kwento zonke ile yoba usithwele uThixo kwade kwaba lapha. Ebengasiyekanga uThixo family yakho wethu, ebengasiyekanga uThixo. Bekhona amaxesha nalapho uThixo endicinga uba ibingumntu ebezawuthi noko kwanele ngoku wefamily yakho wethu asibeke phantsi, kodwa wasincekelela uThixo, wasibeka emagxeni kuye. Selunyaka uphela family yakho wethu, mhlawumbi ungenanto iphathekayo, omnye mhlawumbi esithi ndiluze lowo ebesondele kakhulu ebomini bam. Kodwa ndizothi nje masivume kunye sisithi usithwele uThixo, sithwele kude kwaba lapha uThixo nathi family yakho, njalo nje singamncami uThixo ngenxa yezinto uSathane besivezela zona along the way. Singamncami uThixo kuba sithwele uThixo family yakho wethu kwade kwaba athi kwincwadi yesityhili kaIsaya nge-46 kulaa mqolo wesine, ndiyakunithyatha emagxeni mna ndinisize. Ukwenzile family yakho wethu uThixo oko. Kukhona amarhamncwa ebehlele endleleni efuna ugqiba ngathi, kodwa wasuke wala uThixo athi xa ibhala kwincwadi kaMateyu athi family yakho wethu Yesu, ndimbonile umtyholi ewe ezama ukuneya, ndasuke mna ndakhunga ngani. Family yakho noba selungcwelerheke kangakanani, kodwa izothi ngoku ukuthwele uThixo noba sele uzibona okokuba ngoku beyond repair, as long as umphefumlo usadibene nenyama, uThixo ukuthwele family yakho wethu. Izinto ophulukene nazo along the year, if umphefumlo usadibene nenyama, you still have a chance yokokuba you can restore those things. Now is time okokuba uthi Thixo, I've seen you Thixo, ezintweni zonke undithwele Thixo. It doesn't matter ke ukulahlekelwa zizinto ongabuye uzizuze. Uthi xa ibhala yena kakade umthandeki athi xa ibhala umcekiswa uDavide athi kuyomnceda ngantoni na umntu ukuba alahlekelwe bubomi bakhe aze yena umntu lo azuze into zephakade. Family yakho ndizothi nje as long as umphefumlo usadibene nenyama, into zephakade zingalahleka ngoku, ngomso ubuye uzizuze, kodwa umphefumlo wona ubulahlekile, akho themba loba you can still regain izinto olahlekene nazo along the year. Ndizothi nje family yakho wethu masimbongeni uThixo osithembisileyo ezwini lakhe, wathi xa uqala lo nyaka ndiyakunithyatha mna, ndinibeke emagxeni am, ndinisize. Uthethile uThixo loo nto xa siqala unyaka, kodwa ngoku is time okokuba sithi qhawukile umgibe, sasinda thina sikubonile Thixo usithwele wena kwade kwaba lapha. Thixo nincede family yakho wethu ezisingena embilinini kaDisemba, anikusize, anigushe uThixo akwenzileyo ekuqaleni kwenyaka kude kube kungoku, azaqhubeka kwenza uThixo kude kube kanti siyofika kunyaka ozayo. God bless you.